Alvin speaking here. Yes, this is Mo. Sorry, I tried to connect with my phone and it wasn't working, so I'm trying to call with a different phone. Okay, is it working now? Yes, it's working now. Okay. So, so what kind of Burmese language can you say? Zero. I was born and raised in Singapore, and I've been living here for the last 30 years. So I do not speak any Burmese at all. But you speak one thing to me. You said a Mingalaba. Oh, that's it. That's it. That's it. Hello. That's it. I'm not Burmese. I even though I've traveled to Myanmar for the last 15 years, but I do not know the language. Okay. So, you've been to Myanmar in the past 15 years. You are familiar with a lot of Burmese students, Burmese parents, and Burmese culture. Right. Right? Yes. That's why I think your school is, good for a Burmese student. Future Burmese student. Yeah. အခုဘယ်ကနေကြည့်နေကြလဲပြောပြပေးပါအောင်နော်အခုဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီအခု Mr. Alvin Tai Green River College Director of International Outreach နဲ့ interview လေးပါ Green River College အကြောင်းကိုသိချင်တဲ့လူတွေကဒီမှာမေးလို့ရပါတယ်နော်သူကလည်းရှင်းပြပေးပါမယ်ခုကတော့ Facebook live interview session ပါပဲနောက်ကျလို့ရှိရင်တော့ Zoom နဲ့လည်းလုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင် I'm trying to explain that in Burmese that who is here and what is this session for. Got it. Okay, so can you please explain a little bit about yourself, introduce a little bit about yourself and Green River College? Sure. All right. Mingalaba. Hi, everyone out there on Facebook Live. My name is Alvin Tai from Green River College, and I am located here in Auburn, Washington, which is about 40 minutes away from Seattle, here in the United States of America. So I have been working for Green River College for the last 18 years, and my job is to talk to parents and students and to help them to learn more about Green River College. Okay. Back to you. So, why do you choose to work for a Green River College? All right. Why do I choose to work for Green River College? Number one, we have a great program that can help students to be successful. We have a great program that can help students to get a good education. But most importantly, we can help a lot of Burmese students to have a great future here in the U.S., to have a career, and to make a lot of money in their industry. That's what I believe. I've been living in the United States for like 16 years. And I went to school here, and I graduated with the doctorate degree in pharmacy. So I'm currently working as a pharmacist. And I'm being from 2022. I started writing after the coup. Okay. Yes. I started writing my page, and I try to help Burmese people learn about the American culture, and get the education in the United States. I try to show the way and where it's possible. And from 2023, I've decided to help them out with the school. Because, if I only write and I don't think I have done enough. So I start from 2023. I try to help Burmese students, and I do the interview training session, apply for the school, and visa processing. So, because as you know, if you live in other country, you don't know everything about the United States. Right. And also, United States has several schools to choose from. And also, it's hard to understand about the procedure in the United States. So I try to help the Burmese student, and also like Burmese parents, they're so worried about the kid future. And also that when they send the kid away from their home, they worry so much, like my parents. I started school in foreign country. My first country was in Australia. At the time, I was only over 17 years old. My parents wanted to send me away, and they were so worried about it. Yeah, I understand about how the parents feel and how to get the good education for
for a future Burmese student. That's why I try to help out and I try to connect it with your school. I'm glad I found you and that you have a lot of understanding for a Burmese student and that you want to, succeed a Burmese student in the United States. Thank you. Yep. So, you told me there are a lot of Burmese students, 69 Burmese students in a Green River College. Yes. So here at Green River College, as I mentioned, I have been going to Myanmar to recruit students for the last 15 years. Mm-hmm. And right now, currently this quarter, winter 2024, we have 69 Burmese students enrolled at Green River College. And I recruited every single one of them. Majority of my Burmese students are from Yangon, but we also have students from Mandalay as well as Nibiru. Okay. Yeah, now, okay, in the past, like, going to the foreign country and getting education is mainly for a, like major city like Yangon. But lately, parents from the other city like Mandalay, Naypyidaw, they have some kind of knowledge and they're trying to send the kid to the other country also. And I found out that the kid from the other city are more succeed than also the kid from the city because they work so hard and because they understand about the struggle of the parents to send them away to study. A lot of kids from the other city got more success than the kid from the big city. So my encouragement is like, if you are from a like small city, you don't have to worry about it. If you work hard, and you will be succeed in the United States or any other country. Yes. Right. That is so. Okay. Continue. So what I would like to share with the parents today is that there are more than 4,000 universities and colleges in the United States. Green River College is one of them. And I'd like to share with the parents, one of the reasons why Green River College has so many Burmese students as well as international students is for 4 reasons. All right? So if you translate that to the parents, that would be great. Number 1, Green River College is located in a very, very safe location, right, in the United States. We are about 40 minutes away from Seattle. Mm-hmm. It's very quiet. It's very safe. It's a good environment for studying. So that's point number 1. Okay. Number 2, Green River College has a very affordable tuition fee and living expenses, right? So I'm going to put the number out there. In order for parents to send their kids to study at Green River, it will cost them a total of about $23,000. Everything included, all right? Okay. Everything. I mean, the tuition fee, the lodging with a host family, all 3 meals, 7 days a week, the books, everything included. All right, so $23,000 per year, which is a lot cheaper than many schools in the United States. Number 3, we can help Burmese students to eventually transfer to a top university to get their bachelor's degree. For example, what university? For example, we have, so basically the way to understand is if a student in Myanmar, all right, finish a matriculation in Myanmar. Okay. When they come to the U.S., it will take them 4 years to get their bachelor's degree. Green River is the first 2 years of their university in the United States. After the 2 years, we will help them to transfer to any of the 4,000 universities and colleges to complete year 3 and year 4. And this is where Green River shines. We help students to transfer to top universities like UCLA, UC Berkeley, UNC, MIT, Michigan, Georgia Tech, and many other top universities located in the U.S. so that students from Myanmar can have a great future, can have a great career, and make a lot of money upon graduation. So that's point number 3. Okay. And the other thing, number 4, which is really important, is that Green River College has the high school completion program. Because in Myanmar, all right, if they complete their matriculation exam, they are usually only 16 years old. Or if they complete their IGCSE, Green River College can accept
your son or your daughter to come to Green River College when they are 16 years old to complete their high school diploma in the U.S. and do their university classes at the same time. I understand that Myanmar is going through a lot of challenges right now, especially with the recent compulsory military service. So a lot of parents, a lot of kids, a lot of students are thinking about going out to study. There are many schools that have a lot of restriction, a lot of barrier, but Green River does not. As long as a Burmese student is 16 years old, they have the money, at least $23,000 US, we can accept them. Go ahead, back to you. Okay, I will translate for them, okay? Yes. So, to be honest, Green River College, Sierra minute lazy way by it, you know. Oh, 600 Niama, Tishibare. Now, below Shin, Jaulan Kane, living expense on the times, Sansigale, affordable period, Suraga, oh, look, comment, see them, you rebel in Abono. The name's Loma Solution, the town don't tell me, Chate Mare, Dollar town now, below Shin, through a Goa, Malay. Jauna Malitiness way, the host family Nenima, the Miami doesn't need Tinala, and Nama, she at Sama Litina, through my Uche, let's say a share, no, and I got counted to Bobbles with Kajalushin, Jump to look Kajalushin, English are to Sipe Mamu Gaunebono, Pete Kaja Am House, way money that Kajalushin, Papiles, Cumulo, Cumulo, Jump to our Kaja, Yen of Jaru, Kajalushin, Pascam Shira, Temo Gawa, Lumus Seleni Sherry. As I'm low, Jauna Machie, Jauna Cumulo, Renia solution or post in Biabono, to my Jamta like a Twitter solution or to solution, Jauna Mavenia, post it both I was go on Lucian library, let's simply 9, library let's simply 9, Piloshin, or Samo Shiloshin, take Sebuzam, Chami Young, Donna Nebono. As I'm low, Jauna Machie, and season better towns in post in Biabono. Okay, my papa may have your body. My younger son is now in a Green River College. I bet Namea Blue, Benetton, Benetton, no, my papa me. Now below Shane, two Taman, American Engama, Tamta Lucien, Yeti Tama, American Engama, Balazo, Tamta, Lini Tamo, no. Akuso in Green River College, Matadis, through a Green River College, community college mode, do a community college, I met down her college period where Tusima Linus long touching a yare, bachelor degree yachin, and Lin long teluyare. Now below shame or no. Kevin, Nanetame, community college could never tell me now, Nanego Chantama, touching a single line, to our Kunibio transfer lobby by Kunibi transfer lobby as my top university to be able, no? To be a UCL or two morning and resolution in town in as well, Jenny UCL is a University of California, Los Angeles, Copiora. Now be UC Berkeley is a University of California, Berkeley, Machine Town, Purabashin. No, tomorrow going ready the exam at the Capubare. Now below MIT, no, MIT is around the Massachusetts Institute of Technology, no, and Boston Machine Dama, do an image, oh, engineering work in the Mayanchi, no. Exam to the solution, to a gentle illusions, high, lovely by the church, who can I, no. I was the two engineering school, Palutaroli, Elmuga, a touch at Dory, no. Engineer look at it, some problem, safe here about this, a sound to some solution. The low safe here, protected the loom, Matrole, Canada, the Lunametia down to la Lucien, damn it, Loya, no. MIT down to transfer lobby with your body. Now being Georgia technology, through the Messia down, but the Messia down, you could not lobby with your body. Do our Green River College have to transfer to the top university, no? And I never don't chaba. Now below Shane, to one, later, county check up, so to one. Tusma solution or no, such a nice Taluyabi, high school be in Taluyabi. My master said on a high school be no, said on a high school be a Louis, Talental be a Louis, now being GC, O level, IGCSE, O level, Alvin, I have another question. So Yes. You said that about the 10, after they finish their matriculation, they can join the Green River College. How about the people only completed 9th standard? Can they take the Duolingo and can they join to the Green River College? Yes, as long as they are 16 years old, we can accept that. We prefer students who have taken Duolingo with a score of 95, or IELTS 5.5 with no band lower than 5.0, or TOEFL 61.
student with these kind of English proficiency test score has a better chance of getting visa. Okay? Because if not, we do offer the intensive English program as well, but we would prefer for students who have not completed matriculation exam to at least take the IELTS, the TOEFL, or the Duolingo. So bottom line, back to your question, yes, we can accept students who are currently in grade 9 or halfway through 10 as long as How about grade 8? As long as they are 16 years old. That's the bottom line. I don't care what grade they are in, as long as they are 16 years old by the first day of orientation. ဟုတ်ပြီ तू ကပြောတာနော်ရှစ်တဲမဲအောင်ကိုးတဲမဲအောင်နော်ဟိုသူစီမှာအသက်16နှစ်ပြည့်လို့ရှိရင်ကြောင်းတက်လို့ရတယ်လို့ပြောထားပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒါ तू ကပေါ့နော် Duolingo 95လို့ခြေတယ် TOEFL 110 IELTS 5.5 အလွယ်ဆုံးကတော့ Duolingo ပေါ့နော်တစ်လားလောက်ဖတ်ပြီးဖြေလို့ရပါတယ်ဟိုကျမရဲ့ Singapore အကြောင်းသူဆိုလို့ရှိရင်တပတ်လောက်နဲ့ဖြည့်တက်ပြီးတော့ဖြေတာသူဆိုလို့ရှိရင်140 score ရတယ်ပေါ့နော်တပတ်လောက်နဲ့တလားလောက်ဖြေပြီးသွားလို့တက်စူးစမ်းပြီးဖြေပြီးသွားလို့ရှိရင်95ရလို့ရှိရင် Green River College ကို join လို့ရပါတယ် join လို့ရတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျမကတော့အကြောင်းအဲ့လိုမျိုးဆောင်းဝဲဖြေတာကိုပို့ပြီးတဘောကြတယ်သူကလည်းဆောင်းဝဲဖြေတာကိုပို့ပြီးတဘောကြတယ်ဆောင်းဝဲဖြေပဲတက်လို့ရတာဆိုရတယ် English language ESL လိုမျိုး intensive course ရှိတယ်တက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ visa တော့ဝင်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ဆောင်းဝဲဖြေထားတဲ့ကျောင်းသားကိုပို့ပြီးတော့ visa ရတာ chance မများတဲ့အတွက်ဆောင်းဝဲဖြေတာတော့ပိုကောင်းပါတယ်ရှင်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ American နိုင်ငံကိုတော့ကျောင်းလာပြီးတက်မယ်ဆိုတော့ဟို you have to try something လေတဲ့မှာကိုကဒီစူးစမ်းတဲ့ဟာတခုကိုပြရမယ်ဆိုတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဒီဆောင်းဝဲတစ်ခုဖြေလာမှာပဲသူတို့ကလည်းဒါကကိုကတကယ်ကျောင်းတက်ဖို့စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတော့သူတို့လက်ခံမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာပါရှင် Hey, I have a student his mom joining this live too. Her name is Papa May. She said that her son is in a Green River College too. I'm trying to ask her what's her son's name. Oh, okay, yeah. Because they're excited about, you know, we are talking about the Green River College. Oh, okay. Okay, အသက်16နှစ်ပြည့်တယ်ရှစ်တန်းမဲအောင်9တန်းမဲအောင် Duolingo 95ရအောင်ဖြည့်ပြီးသွားလို့ရှိရင် Green River College ကို join လို့ရပါတယ် Green River College ကတစ်နှစ်ကို2300နေစိတ်စားစိတ်ကုန်ပါပြီးသားပါနော် Okay, so there's a requirement to attend at Green River College and so in order to process the I-20 I would like to know how long it take time and what semester you offer. Do you go by the semester or the quarter system? So Green River College is on a quarter system. So what that means is that Burmese student can begin at Green River College 4 times a year. January, March, June, and September. So the next intake for any parents or students out there who are interested, they can apply for the summer intakes, which will begin in June. I would prefer any parents out there right now that are listening to actually apply for fall quarter, which begins in September, because that would give them enough time to apply for the application, apply for the visa, and eventually book a flight to arrive in the U.S. But I also understand that a lot of parents are anxious because of the compulsory military service. So in that case, we can try to rush and have the students start in summer, which will begin in June. So this is how the application process works. Mm-hmm. If a is interested in applying to Green River for summer quarter, I would highly recommend that students should apply to Green River College as soon as possible. And then with my partner here in Mo, she can help you to apply to Green River College. Once we have successfully received the full application with all the supporting documents, students can get the acceptance letter and an immigration paper called the I-20 within about 3 to 4 weeks. Once the student receives the acceptance letter and the I-20, they can apply for a visa interview with the U.S. Embassy or Consulate in Yangon. Okay. And which will take another 2 or 3 weeks depending on how busy the embassy is. But the good news is that many Burmese students right now are also scheduling visa interview
in Bangkok, in Ho Chi Minh City, and as far as Brunei Yeah. and Malaysia as well. You're very familiar with the thing. Yes, I am. Okay, so can you please explain about what kind of document they needed to apply for the Green River College? All right, so all the documents are actually can be found on our website, but let me tell you the 5 most important things to complete an application. All right, number 1, online application. Okay, very important. That is to be done online. Number 2 is a bank statement from the parents. The bank statement have a minimum amount of US dollar $22,500. No more. No less, but you can have more. So minimum, I need to have a bank statement of $22,500. That is the second thing. The number 3 thing that I need is a copy of the passport of a student. Number 4, there is a medical release form that can be found online that students have to complete as part of the application. Next, there is a $50 non-refundable application fee that can be paid online using any of the Burmese credit card or debit card. Now, the last thing that is needed is a 1/4 tuition fee deposit, which equals to $3,933. Allow me to explain this deposit. Parents and students, if you are interested in applying to Green River College, you must pay a deposit of $3,933 before we can issue you the acceptance letter and I-20. That amount, $3,933 is fully refundable if students do not get visa or choose not to attend Green River College. The reason why we collect this fee is because we have many Burmese students who have applied to Green River College, arrive in the U.S., and disappear. So that's why we are requiring a deposit of 1/4 tuition fee and insurance, which equals to $2,933 before we issue you the ID and acceptance letter. And that full amount will be used to pay your tuition fee. So those are the requirements to apply for Green River College. Mo, back to you. Okay, let me explain that in Burmese language. Okay, to do it, Green River College go apply lo my solution to ma to American Engama. Jamal Maniro posting how to semester ne Dwale Johnny Shizu, quarter sister ne Dwara John Shibai, through John quarter sister ne Dwara, Wabono, quarter time to Kua, Dona Lao Jabari, not 2 down here, Sepal of Jari, 10 to within 10 to 12 Wibono, said 10 Sebagan is an abatari. AMR solution to a John Puja, Lisin she, not Joan the Carpone, January the Carpone, now be mashed the Carpone, Joan the Carpone, Saturday the Carpone. A cool shout Chinelli solution, a cool Jan Latin and Mian Latin solution, or the girl, the Sama Joma, shall I tell me, Dora Saturday Mamma Shara, who come to buy. But solution, 2 town shallow shame or not the application, even at Temesway, don't label of Jaibo, I 20 Yabu Abono. And now below Shane, Visa Shama Chain, CDL, no. I will have Maro Visa Shadariaro, Ubila Jama, Pumelo, Taiwan, Jonah Hashi, or Damita, John Laria, Mara, Piku, Bangama, Shouted, Ho Chi Minh, Shouted, now be Brunei, Shouted, Philippine, Shouted, no. I will shout Jabarishin. Green River College go to solution lower than Hacha Shibari, no. Diga lower the check, take an online application, Piame. Area, Pita Busu in a Tamala Kunibi, by Plutama Green River College, partnership with Hydra, Tamakuni Vilo Bibarishin. Now below she pen statement, pen statement, not down the town I made, no. Me buy a pen statement, not down the town $1 amount in Yimara, Piabiame. Don't check up passport, but Amazon page go Piame. Now be medical relief funds or I would Piabame. No, application they are told us a Piabare. Not so easy as a car to see my I-20 making the 1 time or the 1/4 time in my don't go at those at
ကိုပေးရပါမယ်ဘာဖြစ်လို့သူအဲ့လိုပတ်စံကိုတောင်းရတယ်ဆိုတော့တချို့ចောင်းသားတွေ I20 ရပြောလို့ရှိရင်ចောင်းကိုမတက်ပဲနဲ့တခြားအဲ့လိုပေါ့နော်I20 ရပြောចောင်းကိုမတက်ပဲနဲ့အမေရိကန်ရောက်လို့ရှိရင်ပျောက်သွားကြတယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်သူကအဲ့ဟာကို deposit ယူထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ deposit ယူထားတဲ့ပတ်စံကဟိုပေါ့နော်ចောင်းရဲ့1ဒီခုတက်မဲ့1 quarter ပေါ့နော်စက်တင်ဘာလဆိုလို့ရှိရင်3စက်တင်ဘာစတက်မဲ့ဆိုရင်ဒီ3လစာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဟာက visa များရင်တော့သူပြန်ပေးပါတယ်တခုပြောချင်တဲ့အကြောင်းอ่ะ American နိုင်ငံမှာကျောင်းလာတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်တချို့တွေကတော့လေမိဘကမတက်နိုင်လို့ဘာလို့ရှိတဲ့အကြောင်းတွေတော့ရှိကြပါတယ်เนาะဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ကျောင်းကိုပြီးအောင်တက်ဖို့လို့ကျွန်တော်တို့ encourage လုပ်ချင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျောင်းမပြီးတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ရင်ပေါ့နော်ဒီလိုပေါ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲပင်မနဲ့အလုပ်တွေလုပ်ရတာများတာပေါ့နော်အခုထားပါတော့မြန်မာတွေကတော့များတော့ပြဆူရှီဆိုင်မှာတက်လို့ကြတယ်ဆူရှီဆိုင်မှာတက်လို့တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်စပေးတဲ့ပေးပတ်စံရတာတော့တစ်လောက်2000လောက်ရမှာပေါ့နော်နောက်ပြီးတက်သွားရှိပါတယ်4000လောက်ထိလည်းရကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ကဲဝေးကိုကကြောင်းတက်လို့ရှင်ဒီချက်မကတဲ့ပတ်စံတွေရနိုင်တယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကအကဲဝေးဒီအခုထားပါတော့ဟိုကျမအနေနဲ့ American နိုင်ငံမှာဆိုကျွန်တော်ဆိုကျောင်းရှင်းနေတက်ခဲ့တဲ့အတွက်နော်အခုဒီလိုထားပါတော့4000ဆိုလို့ရှိရင်ကို့အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတပတ်သွင်းလဲရှာလို့ရနိုင်တယ်နော်ဒီ4-5ရက်အတွင်းလဲရှာလို့ရနေတဲ့ပတ်စံတစ်ခုပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကဒါကျောင်းတက်ခြင်းနဲ့ကျောင်းမတက်ခြင်းနဲ့ဟာကကြာလို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းကွာသွားတာပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကဒါအဲ့အကြောင်းမလို့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ကျောင်းတက်ဖို့ကျမတို့ encourage လုပ်ချင်ပါတယ်ကိုတိုင်ကလည်းအဲ့ဟာကိုယုံကြည်တဲ့အတွက်ပညာရေးကိုယုံကြည်တဲ့အတွက်အခုပညာရေးနဲ့တက်ပြီးတော့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံခြင်းတဲ့လူတွေကိုလည်းကျမအခုအသက်နိုင်ဆုံးဘယ်လိုလုပ်တင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းအလေးတွေကိုလမ်းပြပေးတာပေါ့နော်Okay I have another question Yes. Another question that somebody trying to ask me that GC after GC O level what can they apply? It's the same as they studied for the community college, right? Yes, IGCE O level is considered grade 10, almost like a matriculation, maybe a little bit higher. So with IGCE O levels, we will accept them as a freshman. That means they will still need 4 years to complete their bachelor's degree in the U.S. The first 2 years at Green River. We will help them to transfer to any of the 4,000 universities in the U.S. Now, we offer many, many majors in the U.S., more than 400, but most Burmese students will study engineering, computer science, business, pharmacy, and many other majors available at Green River College. So pharmacy mean like pre-pharmacy? Yeah, pharmacy in the U.S. is a 5-year program, the PharmD. No, 6-year program. 5 to 6 years, yes. Yeah. So, Green River College မှာသူ့မှာ course ပေါင်း400ကျော်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့မြန်မာ student တွေများတော့ engineering ရယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် engineering ရယ် computer science ရယ် how about nursing you have a nursing program right Yes, we do have a nursing program and nursing is a 5-year program in the US. nursing program ရှိတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့လို pharmacy ဆို pre pharmacy ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုပြောချင်တဲ့အကြောင်းအခုထားပါတော့so nursing program when they apply for a nursing program is that do they have to apply for a pre-nursing program first right like the health science Yep, so for any students who are interested in nursing, all right, nursing is a 5-year program. They will come to Green River first, complete the prerequisites, and then they can apply to transfer to a university to complete year 3, year 4, year 5, or they can continue to remain at Green River College because Green River offers a Bachelor of Science in Nursing. Now, one thing good about nursing program is, number one, the nursing programs guarantees a job in the U.S. Number two, the salary is really good as a nurse. But more importantly, number three, nursing degree is the only major that I'm aware of that almost guarantees a green card. Okay. Back to you, Mo. Okay, Green River College မှာ nursing program လည်းရှိပါတယ် nursing program က9နှစ် program မှာဘာဖြစ်လို့ nursing program ကိုတန်းပြီးတော့တက်လို့မရပါဘူးရှင်အခုမြန်မာပြည်မှာကျောင်းသားတွေကိုကျွန်မအများကြီးအခုပေါ့ interview training လုပ်ပေးတဲ့ခါကျတော့ကျွန်မနားလေတာတွေ့လာတဲ့ခါကျတော့ Green River မြန်မာပြည်ကကျောင်းသားတွေက nursing တက်မယ်ဆိုပြီးတော့ရေးထားတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အမှန်တိုင်းပြောရလို့ရှိရင် nursing ကိုတန်းတက်လို့မရပါဘူးရှင် American နိုင်ငံမှာ nursing တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကဘာရင်တက်လဲဆိုတော့ဒီnursing
ကိုဝင်ခွင့်ရဖို့ကိုဒီ biology တို့တဲ့မှာ chemistry တို့အဲ့ဒါတွေအဆုံးတက်ရပါတယ်တစ်နှစ်လောက်တက်ရတယ်ပြီးမှပဲ entrance exam ဖြေပြီးမှ accept ရမှာပဲအဲ့ nursing program ဝင်ခွင့်ရတာပါအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းတော့ခက်ပါတယ်အဲ့တော့ပြောချင်တဲ့ကြောင့်ဒီပထမဆုံးကတော့ဒီပေါ့နော်ဒီ general ဒီ health science course ကိုအရင်တက်ရတယ်တက်ပြီးမှ nursing program ရှောက်လို့ရတယ် nursing program က Green River College မှာတောက်လျှောက်တက်သွားချင်လည်းရပါတယ်သူကတော့9နှစ်လောက်ကြာနေပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ပထမဆုံးကတစ်နှစ်တက်ရတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဝင်ခွင့်ရပြီးလို့ရှိရင်ဒီ pre-requisite တက်2နှစ်ပေါ့နော်2နှစ်တက်ပြီးတော့လို့ရှိရင် university 2နှစ်တက်ပြီးမှ nursing degree ရတာပါ nursing degree သူတို့စမှာမတက်ဘူးဆိုတော့တခြား university ကို transfer လုပ်လို့ရပါတယ် nursing ကကောင်းတဲ့ချက်ကတော့နော်အလောက်ကကျောင်းပြီးွားရဲ့အလုပ်ရတာတည်ချတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်လစာကောင်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင် green card ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုသူပြောတာပါရှင်ပြီးလို့ရှိရင်အခု hack care major တွေထဲမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်မပြောချင်တဲ့ကြောင်းကတော့ hack care major တွေမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် nursing တခုပဲ bachelor degree နဲ့အလုပ်ရတာရှိတာပေါ့နော်ဥပမာကျွန်မ pharmacy သူများတွေကျွန်မ pharmacy ကိုအများကြီးလာမိကြတာရှိပါ pharmacy ကဒီ bachelor degree တွေမပြီးသွားပါဘူးရှင် pharmacy ကဒီ doctorate degree ကို American နိုင်ငံမှာတက်ရပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်ကလာတဲ့လူတွေနေလဲဆို10နှစ်လောက်ထိကြာသွားနိုင်တယ်ဘာလို့ဆို pre-requisite တက်ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့မှာဂျားထဲမှာကြောင်းရှောက်ရတဲ့ process တွေလည်းတော်တော်များပါတယ်ကိုယ်တိုင်လည်းလုပ်ခဲ့တဲ့အတွက်အဲ့ကြောင်းတွေကိုအသေးစိတ်ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့10နှစ်လောက်ကြာတဲ့ခါကြတော့ရှင်ဘာတွေဖြစ်လဲဆိုတော့တချို့လူတွေကရန်ကြောင်းတက်တာကြာတဲ့ခါကြလို့ရှင်စိတ်ဓာတ်ကမတည်ငြိမ်တာတွေလည်းရှိနိုင်တယ်မိဘကငွေကြေးမထောက်ပံ့နိုင်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဂျားထဲမှာခါပြတ်သွားတာတွေလည်းရှိရပါတော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပေါ်တော့ကိုကတကယ်တမ်းကိုလည်းတောင်းခံနိုင်တယ်စိတ်ဓာတ်ကလည်းခိုင်ပါတယ်မိဘကလည်း supporting လုပ်ပေးရဆိုလို့ရှိရင်မှပဲအဲ့လိုမျိုး program တွေကိုရှောက်ဖို့တော့ကျမတို့ encourage လုပ်ရှင်တယ်ကျမကလည်းမိဘကထောက်ပံ့ခဲ့လို့လည်းမဟုတ်ဘူးကိုယ်တိုင်လည်းဒါပေမဲ့ကိုယ်စိတ်ဓာတ်အများကြီးကြန့်ခိုင်ပြီးတော့ဒီ program ကိုပြီးအောင်လုပ်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးလုပ်ခဲ့တာပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကအဲ့အကြောင်းပြောချင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲကိုယ့်ရဲ့အပေါ်မှာလည်းအများကြီးမူတည်ပါတယ်ပေါ့နော် nursing ရှောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုမျိုးဒီ bachelor degree နဲ့တင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဒီအလုပ်ရတာပေါ့နော်အဲ့မျိုးဆိုတော့ तू ကnursing ကတော့ popular ဖြစ်တဲ့ major ပါလို့ပြောချင်တာပါ Okay I also want to know about this some people you know they are looking for like a part-time job at the when they are going to school as an international student they can work on campus 20 hours right So let me explain employment in the US for international students. Based on immigration regulation, international students on F1 visa, which applies to all your son and daughter, are eligible to work in the US for up to 20 hours per week. Here at Green River College, we have many jobs available for our international students. Many Burmese students are currently working at Green River College, and we pay them $16 per hour. So most of our Burmese students are making between $400 to $800 per month, only working for campus. They cannot work outside of the campus while they are studying at Green River College. But the good news is that the U.S. government allows all international students on F1 visa to work for up to 1 year upon getting their bachelor's degree or associate degree outside of campus. If they are studying STEM, meaning science, technology, engineering, and mathematics, they can work in the U.S. up to 3 years upon graduation. Back to you, Mom. ဟုတ်ပြီသူတို့ Green River College မှာ American နိုင်ငံမှာကျောင်းတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် international student တယောက်အနေနဲ့ on campus 90လို့ခွင့်ရှိပါတယ် Green River College မှာလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လို့ opportunity ပေါ်လာခဲ့လို့ရှိရင်တစ်လရော$16ပေးပါတယ်အလုပ်မယ်ဆိုရှင်တစ်လကို400နဲ့800ရပါတယ်အဲ့ဒါကတော့နေစိစားစိလောက်ပဲကာမိပါတယ်ကျောင်းသားကတော့ကာမိဖို့မလွယ်ပါဘူးရှင်ဒါပေမဲ့သူပြောတဲ့အကြောင်းအရာကAmerican နိုင်ငံမှာကဘာလဲဆိုတော့ဒီပေါ့နော်ကျောင်းပြီးသွားရင် science STEM ဆို science technology နဲ့ engineering တွေတက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲဆိုတော့ကျောင်းပြီးလို့ရှိရင် OPT 3နှစ်ရှိရလေနော်အဲ့3နှစ်အလုပ်လုပ်ရပါတယ်ဒီIs that OPT is only they can get it after they complete their associate degree? Yes, so the OPT, which also stands for Optional Practical Training, are awarded to students if they have completed an associate degree, they get 1 year, bachelor degree, they get 1 year, master's degree, they get 1 year, PhD, they get 1 year, and if they study STEM, they get 3 years from each of the degree level.
OPT option က associate degree ပဲရှောက်ရှောက် bachelor ပဲရှောက်ရှောက် master ပဲ PhD တစ်နှစ်ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ STEM ဆိုရင်တော့3နှစ်ရပါတယ် STEM ဆိုတာ science technology အဲ့ဒါကို engineering ကိုပြောချင်တာပါရှင် and I have another question about the like so how's the weather in your seas your Green River? The weather here, in my opinion, I've been living here for 20 years, is fantastic, all right? We have 4 seasons here. It does get kind of cool here based on Burmese standard. But the good thing is that we don't get a lot of snow. So even if it snows, it doesn't stick a lot. So winter temperature is between 0 to 5. Summer temperature is between 20 to 26. Hobby. Okay. ရာသီဥတုလည်းကောင်းပါတယ်အေးတော့အေးတယ်ဒါပေမဲ့နှင်းနေအများကြီးမကြောက်ဘူးလေကျမနှင်းအများကြီးကြိုက်နေရမကြိုက်ဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့နှင်းရလေကြီးလိုက်လို့ရှိရင်တော့ပျော်စရာလေးတော့ကောင်းတယ်လို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နှင်းနေအများကြီးကြိုက်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဟိုအပြင်ထွက်အရန်ခက်တယ်နော်ကြောင်းတော့ကိုအရန်ခက်တယ်ဒီဟာကြီးကိုဘယ်လိုကြော်ပြီးသွားရမလဲမသိဘူးမရှင်းနေလမ်းမှာ slip ဖြစ်မှာလည်းစိုးရတယ်နော်အဲ့တော့ကျမနှင်းအများကြီးကြတာမကြိုက်ဘူးအခုကျမတို့ရဲ့နေရာမှာဆိုလဲနှင်းသိမ့်မကြဘူးနှင်းမုံတိုင်းဆိုရင် maybe 4-5နှစ်လောက်မှတစ်ခါပဲကြဘူးလေအခုကျမနေရဲ့နေရာမှာကျမနေရဲဆိုရှင်73နှစ်ရှိပြီပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကကိုကဒီကဝယ်တာကိုမစိုးပါဘူးအေးရကွာရန်ကြီးတော့လေပါကြီးမတရားအေးနေရလဲမဟုတ်ဘာလို့ရန်အေးတဲ့အခါကြလို့ရှင်သူကပြင်းနေလေတဲ့မှာအဲ့ feel ကိုကျမမကြိုက်လို့ကျမတော့ကိုကြိုက်တဲ့ရာသီဥတုမှာရွေးချယ်ပြီးပဲနေပါလေရှင် Okay another question for a community college, I have this question. I was thinking for an art student. For a community college, you said about 16 years old. Some people like 30 years old, they want to apply for a community college. I know that a lot of people got a visa rejected because of the community college, mostly for the, like, after high school kid in the United States, right? Yes. So, for like 30 years old, around 30 years old, what do you recommend if they don't go to community college? I think about because you have a college program, right? So they can. Do you accept the transfer credit from the other, like university from my country or Myanmar or some kind of diploma or can they evaluate and what kind of? Let me. I know there are many Burmese students right now because of the situation who are looking to go abroad right now. But Green River College focuses on the bachelor's degree. We help students to get their bachelor's degree and a high school diploma. So for any Burmese student who already have a bachelor's degree, Green River is not a good school for you. Unless you want to change your name. For example, if you have a business degree in Myanmar, and you want to switch your major to, say, engineering, Green River might be a good school for you. But my opinion is for any students who are above 5 years old or who already have the degree, cheaper and easier for you to apply for a master's instead. So Green River College, all right, specifically, we are looking for students anywhere between 16 and 24 years old who has not completed a bachelor. So that is our demographics. Okay. Back to you. Yeah, so after when they have bachelor degree, it's better to apply the master degree, right? Because it's cheaper and a lot faster. They don't have to do 4 years exactly. Yeah, that was my recommendation. I try to introduce a lot of master degree to because 2 of my students, one student from Japan, she already finished a medical school in my country and she have a PhD in Japan. I met her in Japan and I recommend her to go to master degree. And also the other student, she's from Myanmar, and I recommend her to go to master degree in a university in California because you go into the bachelor degree, you're wasting a lot of your time and money. You have to complete all the prerequisites again, and I recommend them to be a master degree program. I agree. Yep. Okay. Green River College demographic ကို looking သူတို့ကြည့်တဲ့16ကနေပြီးတော့24အထိကိုသူတို့လိုချင်တယ်အဲ့ဒါမှပဲ community college ရှောင်းရင်အဲ့ဟာပို့ပြီးလွယ်ပါတယ်အဲ့ထက်ကြီးသွားလို့ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာအခုကျွန်မတွေ့ရ28နှစ်အထက်ဆိုရင် community college ရှောင်းရင် reject ဖြစ်တာပုံများပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့် I don't recommend anyone who have a bachelor degree ရပြီးသွားတဲ့လူတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်မကတော့ master degree ပဲရှောက်စေချင်တယ်2နှစ်တက်ရတဲ့ master degree မှာလည်းအခုကျွန်မရှာတာတွေ့တဲ့
college တွေဆိုရင် American နိုင်ငံမှာလည်းတကယ်ကို legit ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲကျောင်းပြောလို့ရှိရင်လည်းအလုပ်ရတဲ့အခွင့်အလမ်းတွေအများကြီးရှိတဲ့အကြောင်းတွေကျွန်မတွေ့ထားပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်မကျောင်းလက်ခါလည်း1000ဝန်းကျင်ပဲပေးရတယ် master degree ကတစ်နှစ်ကို1000မပြီးရင်ကျောင်းတက်ရလည်း master degree ဆိုချိန်နေတယ်9 credit ပဲတက်တပတ်ကို9နိုင်ပဲတက်ကိုအလုပ်လုပ်မယ်ဆိုအလုပ်လုပ်ဖို့ချိန်လည်းအများကြီးရှိတယ်ဘွဲတစ်ခုရပြီးသွားရင်အသက်29နှစ်ကျော်သွားလို့ရှိရင်တော့ကျွန်မတော့ master degree ကိုပဲရှောက်စေချင်ပါတယ်အချိန်လည်းတက်တာပြီးတော့ဘွဲလည်းကောင်းကောင်းမွန်ရပြီးအလုပ်လည်းရရင်အလုပ်ကျောင်းပြီးသွားလို့ရှိရင်အလုပ်လည်းငွေကောင်းကောင်းနဲ့ရနိုင်ပါတယ်ရှင်Okay, thank you for clarification because I have been explaining a lot to them, Myanmar students about this thing because they don't understand. They just want to apply to community college. I said, community college is not for you. You already finished a bachelor degree. You are almost 30 years old. If you go there, you will get a visa rejected. A lot of people got a visa rejected like 3 or 4 times. I feel really bad for that. They waste a lot of their time and money. Yes. Mo, allow me to explain and help the parents to understand. Okay. You go for the visa interview. The visa officer is only interested in 3 things. Okay? They can ask you 1 question, 5 questions, 50 questions. It doesn't really matter. All the questions are based on these 3 things. Number 1, are you a real student? Number 2, do you have enough money? And number 3, will you return back to your home country, in this case, Myanmar? So they will ask you a lot of questions, a lot of different types, a lot of different variation, but it will always be based on these 3 things. As long as students can prove that they are a real student, they have enough money, and they will return back to your home country, they will get their visa. Back to you, Mo. visa တော့ဖြစ်ရင်အချက်3ချက်ကိုပဲသူတို့ကြည့်လိရှိပါတယ်အချက်3ချက်ကတစ်ချက်က are you a real student တကယ်ကျောင်းတက်ဖို့စိတ်ဝင်စားတဲ့လူလားเนาะနံပါတ်2ချက်က money ကိုကကျောင်းတက်ဖို့အတွက်ပတ်စံအလုံးလောက်ရှိလားเนาะ3ချက်ကပြီးရင်မြန်မာနိုင်ငံကိုပြန်มาလားအဲ့3ချက်ကိုပဲသူတို့စိတ်ဝင်စားတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုအခုမြန်မာပြည်ချင်းနေလဲဆိုမြန်မာပြည်မဲ့လူကလည်းအရန်ရှားရတော့ပေါ့နော်ကျမ interview training မှာဆိုလဲကျမအမြဲတမ်းသိချတင်ပေးတယ်ကျမကတော့ကျမ interview training လာလို့ရှိရင် you have to do your homework too ကိုယ့်အကြောင်းကိုလေ့လာရမယ်ဥမာထားပြီး Green River College ကိုဘာကြောင့်သွားချင်တာလဲ Green River College ကဘာမှတရှိရတယ်เนาะ Sierra College နဲ့မိနစ်40ဝေးမှတရှိရဲGreen River College ကဘာတွေသင်လဲကျမအမြဲကိုယ့်ရဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာခိုင်းတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်money ဟုတ်ပြီနိမိဘကဘာလုပ်တာလဲ okay မိဘကကြောင်းတက်ဖို့အတွက်ပတ်စံကဘာဖြစ်နိုင်လားပြီးရင်ပြန်လာဖို့အစီအစဉ်ရှိလားအဲ့ချက်တို့ကျမတော့အသေးချာအမြင်နဲ့လေ့ကျင့်ခိုင်းပါတယ်ကျမရဲ့ student တွေကတော့ visa အများဆုံးရတဲ့ student တွေထဲမှာပါတယ်ကိုကျမပြောတဲ့အထာတွေကိုသေချာလဲလုပ်လို့ရှင်ပေါ့နော်တချို့တွေလည်းserious မရှိတဲ့လူတွေရှိပါတယ် serious မရှိတဲ့လူတွေကတော့ကျမလည်းကူညီပေးနိုင်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကိုယ်လည်းမစိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေကတော့ကျမလည်းကူညီပေးရတာခက်ခဲတယ်လीနော်ဟုတ်ပြီ okay so you said about the the Green River College, close to the Green River College, they have a Burmese temple, right? Yes. Can you tell me a little more about the Burmese temple? All right. So the Burmese monastery is about, I would say, 10 minutes drive from Green River College. It is a very, very popular place for our students to go to the temple. Number 1, to get free food. Number 2, to meet with other Burmese staying in the area. But more importantly, number 3 is to get some social networking and do some volunteer work and also to pray. So that is a very, very good place for our students because the Burmese monastery is really a good place for a lot of Burmese that are currently staying in their area. They are not just students, but we also have a lot of Burmese family that are currently staying in the Auburn or Seattle. Back to you, Mom. ဟုတ်ပြီသူတို့က Green River College နားမှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာဖုန်းရောက်ရှိရဲ7မိနစ်ပဲဝေးမှာပဲရှိရဲအဲ့မှာတော့လို့ရှိရင်တော့သူတို့ကsocial connection တွေပေါ့နော်တယောက်တည်းအထီးကျန်နေဘာညာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာတွားရင်တော့ကောင်းပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုနိုင်ငံခြားမှာကြောက်တတ်တာအထီးကျန်ဖို့ကောင်းပါတယ်တစ်ချက်ကကိုယ့်ရဲ့အစားအစာတွေလည်းမစားရဘူးနှစ်ချက်ကကျတော့ကြောင်းတက်တဲ့ဆိုတဲ့အချောင်းမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့မြန်မာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကကြောင်းတက်လို့ရှိရင်အိမ်ကကျောင်းထိလိုက်ပို့ပေးတာတို့ထမင်းမှုပြင်ပေးတာတို့အကုန်လုံးလုပ်ပေးတယ်လीနော်နိုင်ငံခြားမှာကြောင်းတက်တဲ့ခါကျကိုယ့်ဘာကို arrange အကုန်လုံးလုပ်ရပါတယ်အိမ်မှာကိုယ့်ဘာကိုထင်းနေချက်ထားရတယ်ပြင်ကျောင်းသွားရင်လည်းထမင်းမှုအကုန်လုံးကိုယ့်ဘာကိုစီစဉ်သွားရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကလည်းပြီးတချို့တွေဟင်းမချက်တဲ့လူတွေများတယ်ကျောင်းသားတွေဆိုဟင်းမချက်တဲ့တာများတယ်အဲ့တော့ဖြစ်တယ်လို့စားရတယ်
homesick အရင်ဖြစ်တာပေါ့နော်အိမ်မှာလည်းပြီးတန်ရှင်းတွေလည်းကိုယ့်ဘက်ကကိုလိုရတယ်အဲ့လိုပေါ့နော်အဲ့တော့ကြာလို့ရှိရင် social connection လေးရအောင်လို့ဒီ homesick တွေဘာညာပြအောင်လို့ဒီဖုန်းကြောင်းကိုတွားရင်တော့ကောင်းပါတယ်လို့ပြောပါတယ် and one other question how many campus do you have for the Green River College Right, we have three different campuses, but 99.9% of our Burmese students will be on the main campus, which is in Auburn. So it's very rare that our students will take classes at the second or third campus. So let's just say that Burmese students will be taking majority of the classes on our main campus in Auburn. Green River College မှာ campus 3ခုရှိတယ်ဒါပေမဲ့များတော့ဖြစ်ညီမကျောင်းသားတွေက Alvin College မှာပဲတက်ကြပါတယ်တဲ့နော် So and also that about the last time you mentioned about the scholarship opportunity at the Green River College can you explain a little bit about that Can you repeat the question again Scholarship opportunity at the Green River College Okay so we offer what we call merit-based scholarship So what that essentially means that students will be awarded scholarship based on their academic achievement. And all Burmese students are eligible for the scholarship after they have studied at Green River College for at least 1 quarter, which is 3 months. Based on their result, they can apply for a lot of different scholarships available at Green River, and they will range anywhere from 10 to 50% of the tuition fee. Back to you, Mo. Green River College မှာကျောင်းလာscholarship ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့6လအနည်းဆုံးကျောင်းတက်ပြီးတော့ရှောက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒါကဘယ်လောက်ထိရနိုင်လဲဆိုတော့10 to 15% of the ကျောင်းသားကရနိုင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဘယ်ပဲပြောကျောင်းရောက်လို့ရှိရင်တော့ကျောင်းတက်ရင်လည်း scholarship ရအောင်ရှောက်လို့ရပါတယ် So what's the requirement to get a scholarship Depending on the scholarship, every scholarship is different. But most importantly, students have to study well and have good grades before they can be eligible or awarded for a scholarship. So that is number one. Some scholarships might require volunteer work, community service, or even like a personal essay to write about their lives and why they are deserving the scholarship. Back to you, Mo. Okay American နိုင်ငံမှာ scholarship ရဖို့ဆိုတဲ့အကြောင်းကတော့တိတ်ပြီးခက်ခဲလာတဲ့အကြောင်းတော့မဟုတ်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျမကိုယ်တိုင်လည်း scholarship ရခဲ့ပူတယ်ကျမရဲ့ scholarship ကိုလည်းလွန်ခဲ့တဲ့တိတ်မကြခင်တော့ကျမရဲ့ page မှာလည်းတင်ပေးထားပါတယ်ကျမ pharmacy school မှာတက်တော့လည်း scholarship ရပူပါတယ်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့ scholarship ရဖို့ကလွယ်တဲ့အလုပ်တော့လည်းမဟုတ်ဘူးစူးစမ်းမှုလည်းလိုအပ်တယ် volunteer work ရှိရမယ်ကိုကဘယ်လိုခေါ်မလဲဒီcommunity မှာပေါ့နော်ဒါ volunteer တွေအလုပ်တွေလိုက်လုပ်ပေးတာတွေလုံအားဖိထားမှုတွေရှိရမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဆရာအကြောင်းကိုယ့်ရဲ့အကြောင်းတက်တဲ့ဆရာတွေဆရာ recommendation လုပ်တယ်လည်းလိုအပ်ပါတယ်ဆရာတွေကလည်းကိုယ့်ကိုချက်ရမယ်နော်ကိုကလည်းအကြောင်းစာလုပ်တဲ့စူးစမ်းတဲ့အကြောင်းသားတယောက်ဖြစ်လို့ရှိရင်ဆရာတွေက recommendation လုပ်တာကိုလွယ်ကူကူနဲ့ပေးပါတယ်နောက်တစ်ချက်က personal essay ရေးရပါတယ်ထားပါတော့ဥပမာပြဒီ scholarship ကိုရှောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်လို့ရှောက်တာလဲနော်ဘာဖြစ်လို့ဒီ scholarship ကိုနဲ့ထိုက်တယ်လဲဆိုရဲ essay တစ်ပုဒ်ရေးရပါတယ်အဲ့ essay မှာကတမျက်နှာပဲရေးရတာပါဒါပေမဲ့အဲ့တမျက်နှာထဲမှာကိုပြောချင်တဲ့အကြောင်းအောင်ချစ်ချစ်လေးလေးနဲ့ရေးရပါတယ်ဥပမာပြ I would like to apply for this scholarship and I have been working in I've been doing this kind of volunteer work and I'm a good student I deserve this scholarship ထားပါကိုဘာကြောင့်ဒီကြောင့် scholarship ရတဲ့အကြောင်းအရာတွေအဲ့လိုရေးပြရတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးရေးရပါတယ်အခါကျလို့ရှိရင် scholarship ရပါတယ် Yeah because of a lot of Burmese students interested about a scholarship I got scholarship when I was in a pharmacy school and I posted a few days ago and they are very much interested that's why I asked this question to you Yes yep So finally you have a pre-pharmacy coursework so how long they have to study because people keep asking me about that question in a comment section I can see it Yeah, so pharmacy is one of the most popular major for our Burmese students. So as mentioned before, it's a 5 to 6 years program. At Green River, it usually takes about 2 years for students to complete their pharmacy's prerequisites, which primarily will include their Gen Ed classes, plus their general chemistry, their organic chemistry, their biology classes, their anatomy physiology, their nutrition and statistics class. So all these classes can be done at Green River within 2 years before they transfer to a university to complete year 3, year 4, year 5, or they can choose to continue at Green River College because we do offer the Bachelor of Science in Nursing. Back to you, Mo.
pre pharmacy တက်မယ်ဆိုရင်တို့စီမှာတစ်နှစ်တက်လို့ရပါတယ် prerequisite အတန်းနေပြအောင်လို့ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်တော့university ကို transfer လုပ်ပြီးတော့တက်လို့ရပါတယ် university မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါတော့ကိုက program တွေကိုလိုက်ရှောင်ရမှာပေါ့နော် university မှာ science degree ရင်ဆုံးပြအောင်တက်ပြီးမှာပဲ pharmacy join မှာလား pharmacy ကိုတန်း join မှာလားအဲ့ဒါတွေရှိပါတယ်ရှင် pharmacy ကတော့ American နိုင်ငံမှာ6နှစ်ကနေ7နှစ်တက်ရတဲ့ program မှာပတ်စံတော်အများကြီးကုန်ပါတယ်အနည်းဆုံးပေါ့နော် US dollar 2သိန်းကနေ3သိန်းလောက်ကုန်နိုင်ပါတယ်ရှင် nursing program American နိုင်ငံမှာ bachelor degree ကို4နှစ်ပြီးဖို့ကတော့ဒေါ်လာ3သိန်းဝန်းကျင်ကုန်နိုင်မှာဥပမာဖြစ်အခု Green River College မှာဆိုရင်တစ်နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒေါ်လာ2300ကုန်နေဆိုလို့ရှိရင်4နှစ်ဆိုလို့ညှောက်ကြည့်လိုက်3သိန်းလောက်ရှိတာပေါ့နော်အဲကြောင့် bachelor degree 4နှစ်တခုရဖို့ဆိုလို့ရှိရင်3သိန်းလောက်ဝန်းကျင်လောက်ကုန်နိုင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့အနာဂတ်ကာလကို invest လုပ်ချင်တော့ဒါ American နိုင်ငံမှာကျောင်းလာတက်မယ်ဆိုရင်တော့အရင်ဆုံးဒီကိုယ့်ရဲ့ budget ကို prepare လုပ်ထားဖို့လိုအပ်ပါလိမ့်မယ်So you have a lot of international student experience. What is the most important to be a successful student in the United States, Alvin? I would say in order for students to be successful in the U.S., number one, in my opinion, make sure that the students have sufficient funding from the family. All right, I understand that many Burmese students have money, but we have also experienced Burmese students who are experiencing financial challenges because of the exchange rate. I remember when I first went to Myanmar, the exchange rate was about 800 to 900 to USD. But now the exchange rate could be 3,000, 3,005, or even 4,000 per, depending on the day. So just make sure that in order for students to be successful in the U.S., make sure that they have a good financial backing before they go to the U.S. And number two is for all Burmese students to be open, all right, to studying in the U.S., be motivated, be inspired to do well in the U.S., and that's all we ask for, all right? There will be many challenges while studying in the U.S., as you know. You've been through that journey before. Yeah. But what is important is for students to be willing to learn, to be willing to immerse themselves, be willing to make friends with Americans, and more importantly, to be open to all possibilities so that they can be successful in the U.S. Back to you, Mo. So, to our international student in SS and I'm to Mijira, American andအောင်မြင်တဲ့ကျောင်းသားတယောက်ဖြစ်ဖို့ဆိုရင်ဘာတွေအဓိကလိုရတဲ့မေးကြည့်တော့ပထမဆုံးကျ funding လိုအပ်ပါတယ်ငွေကြေးပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ကျောင်းတက်နေငွေကြေးကိုရန်စိတ်ပူနေရလို့ရှင်လည်းမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျောင်းတက်နေ semester ကကျောင်းကပေးရတော့မယ်အိမ်လမ်းကပေးရတော့မယ်ငွေကြေးကိုရန်ပူနေတယ်ကျောင်းမှာစာကောင်းကောင်းမလုပ်နိုင်အောင်တစ်ချက်ငွေကြေးရခိုင်မာရပါမယ်နော်အိမ်ကထောက်မပေးနိုင်မယ်မဟုတ်လို့ရှင်လည်းအပြင်မှာလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှင်လည်းအရင်အများကြီးလုပ်ရင်လည်းမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဆောင်ဝဲတွေကြောက်ပါလိမ့်မယ် American နိုင်ငံမှာကျောင်းတက်တာစာရက်ခတ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ကျမကိုယ်တိုင်လည်းကြုံတွေ့ခဲ့မှုတဲ့ဒါမြန်မာနိုင်ငံမှာစာချက်လို့ရှိရင်ဒီတပုတ်လေးတော့ချက်ပြီးအောင်နိုင်ပြီမဲ့ American နိုင်ငံမှာစာအုပ်တော့လုံးဖတ်ရတာပါအဲ့တော့it's kind of very ရန်ကိုခတ်ပါတယ်နော်အဲ့ပါနော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော် motivation ကလည်းလိုအပ်ပါတယ် motivation ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ဒီကြောင်းတက်နေစဉ်ကာလမှာစိတ်ကဟိုဒီ emotional တွေကိုရန်ထိန်းချုပ်ထားနိုင်ရမယ် emotional တွေကိုထိန်းချုပ်ထားရမယ်ဆိုတဲ့အချက်မှာဘာလဲဆိုတော့ကျောင်းထဲမှာဖြစ်ပြတဲ့အကြောင်းကအရမ်းများတယ်ပေါ့တခါကျရင်အိမ်မှာဘာတွေဖြစ်လဲညာတွေဖြစ်လဲဟိုမိသားစုရဲ့ pressure တွေရှိမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုကအခန်းပေါ်နဲ့မတည့်တာတွေလည်းရှိတယ်မဟုတ်ဇလန်းတွေတော့အစုံရှိရကွာကျမဆိုကျောင်းတက်တော့ဆိုကျမအိမ်ကဆိုရှင်ပြောလို့ရှိရင်ကျမပြောရဲတို့ပြောတဲ့အကြောင်းကတိတ်နာမထောင်ဖြစ်ဘူးပေါ့ဘာလို့လဲအိမ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အဖေနဲ့မင်းနဲ့ရန်ဖြစ်တာပဲဖြစ်နော်ထားပါတော့မောင်နှမချင်းချင်းရန်ဖြစ်တာပဲဖြစ်ဟိုလူနဲ့မတည့်ဟိုတို့ကဒီကြောင်းဖြစ်တာအဲ့ဒါကျမမေကိုကျမပြောခဲ့တယ်ကျမမေပြောတယ်အဲ့ကြောင်းတွေမပြောနဲ့လို့ဒီမှာအောက်ထော်တွေမထည့်နိုင်ဘူးလို့ဒီမှာစာတွေဖတ်ဖို့ရေးကြီးနေရလို့နော်အဲနောက်ပြီးလို့အဲ့လိုပေါ့နော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်အခန်းပေါ်နဲ့လည်းမတည့်တာလေးလည်းရှိတယ်အခန်းပေါ်တွေကပြီးကိုကဒီနိုင်ငံကာချာကိုမသိတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်လူတွေနဲ့အဆင်မပြေတာတွေရှိတတ်တယ်နော်သူတို့ရဲ့ဇယိုက်တွေလည်းကိုမသိဘူးနော်ဟိုအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီကျောင်းတက်နေစဉ်ကာလမှာဒီ emotional တွေကိုထိန်းဖို့လေအရင်ကြီးဆိုပြီး motivation ဆိုတဲ့အကြောင်းပါကိုယ်စိတ်ကလည်းပြင်းအခုဆိုကျွန်မ page မှာ motivation ကြောင်းလေးကျွန်မရေးလေးရှိတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါကလေကျောင်းတက်နေစဉ်ကာလမှာကိုယ်စိတ်ကအမြဲတမ်း motivate ဖြစ်နေရမယ်ဒီဟာကိုမရမချင်း I'm not going to give up နော်အဲ့လမ်းကိုရှောက်ကိုပြီးအောင်ရှောက်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကထားရမယ်အဲ့ဒါမှပဲလေဒီဘွဲကိုရနိုင်မှာဘာဖြစ်လို့လဲလမ်းမှာအခက်ခဲတွေအများကြီးရှိရယ်နော်အခက်ခဲတွေအများကြီးပြောပြရငွေကြေးရှိရယ်အခက်ခဲတွေအများကြီးရှိရယ် barrier တွေအများဆောင်းအချမ်းမှာဆောင်းဝဲလည်းခက်တယ်ခက်ဆောင်းဝဲလည်းအမှတ်မကောင်းကိုကအရန်ကြိုးစားမယ်အမှတ်မကောင်းတာလည်းရှိနိုင်တယ်ဆောင်းဝဲကျသွားတယ်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကြလို့ရှိရင်ကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့ဒါကိုစဉ်းစားရတယ်အဲ့တော့ဘောနော်အဲ့တော့ you have
ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်စိတ်ဓာတ်ကိုလည်းလုံးဝခိုင်မာကျမတို့တဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ရန်တော်တယ်ကိုယ့်ထက်ရန်တော်တယ်ចောင်းသားတွေရှိတယ်နော်ဒီနိုင်ငံမှာမွေးတာပြီးရင်ကိုယ့်ထက်လည်းအမြင်နဲ့ grade ကောင်းတယ်နော်ဒါပေမဲ့ somewhere တစ်ခုကိုကြာသွားခဲ့တယ်ဟိုပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ကျောင်းမှာတက်လို့ရှိရင် program နဲ့သွားဆိုတော့ဒီတစ်နှစ်ဟိုနောက်တစ်တန်းမှာပြန်တက်လို့မရအောင်နောက်တစ်နှစ်မှာပြန်တက်လို့ရအဲ့ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကဒီ somewhere ကိုမကြောက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုကိုယ်လည်းအမြင်နဲ့စဉ်းစားထားရတယ်သိရမလားအဲ့လိုပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ motivation ကအမြဲဒီစာထဲမှာအုံနောက်ထဲမှာရှိနေရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျောင်းတက်လို့ရှိရင်တခြားလို့တွေရှောက်လို့မရဘူးရှောက်လို့တွေအခုဆိုရင်တွေ့တယ် Facebook မှာတော့ဘာဟိုပြောချင်တဲ့အကြောင်းက I mean if you want to be successful student you can do anything you all your focus has to be in school နော်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီကျောင်းကိုပြီးမှဖြစ်မယ်ဆိုပြီးကျောင်းပြီးမှကြိတ်တာလို့ရတယ်ကြိတ်တာလို့ရတယ်အခုဆိုကျွန်မကျောင်းပြီးသွားရေးလုပ်လေကျွန်မ Facebook မှာစာပေးရေးပါပေးသူများတွေ reply ပြန် essay ပဲဒါကို့မှာဘာမှဟိုကျောင်းအင်ပြန်လိုက်စာဖတ်စရာလည်းမရှိတော့တဲ့အတွက်ကျွန်မလုပ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်မကျောင်းစီပွားမှာတော့ကျွန်မအဲ့ဒီလုံးဝမလုပ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ကျောင်းကကျွန်မတို့အရေးကြီးတယ်ကျွန်မမှာ career တစ်ခုရှိဖို့အရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့ career မရှိခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ထားပါတော့အခု for example ပြပြတာအခုကျောင်းသားတွေတွင်းတဲ့ဟာကိုပဲညှော်နေမယ်ဟိုဟာတွေပဲညှော်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလာစင်ပတ်စံပေးကြရရှိဥမာဖြင့်အိမ်လာခပေးရတာကားဝင်ကားလာခပေး American နိုင်ငံမှာ payment တွေအများကြီးပေးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်မဘယ်လိုပေးနိုင်မှာလဲ you know အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကကို့မှာ stable income ရှိဖို့ career တစ်ခုရှိဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ career ကိုရဖို့အတွက်က it's not that easy you have to do a lot of sacrifice ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ motivation ရှိရမယ်เนาะစိတ်ကိုလုံးဝ emotional တွေကိုထိန်းနိုင်ရမယ်အဲ့ဒါမှပဲအောင်မြင်တဲ့ကြောင်းသားတယောက်ဖြစ်မှာပါရှင် Okay I don't want to hold you a lot I want to the last thing I want to ask you why do you should choose Green River over the other college All right, let me give you 3 reasons why parents and students should choose Green River College. Number 1 is the money. We are by far one of the most affordable schools in the U.S. for only $23,000 U.S. per year. That includes tuition fee and everything else. Students can send their kids to study in the U.S. So cost is one thing. It's very, very affordable. The only investment you have up front is $3,933, and that is a first month deposit for the first quarter. So why Green River College? Because we are very affordable and our cost is very low. Number 2, we currently have 69 Burmese students studying at Green River. So that means your son and your daughter will not be lonely here at Green River College. They will get a lot of support. There will already be a lot of Burmese students studying at Green River College. Last but not least, our admissions requirement is very, very easy for students to apply to Green River College, which means to say that if your son and daughter is 16 years old, we will be able to accept them as soon as this June, which means to say that you can send your son and daughter away from Myanmar into U.S. in about 4 months. So those are the 3 main benefits why parents in Myanmar should choose Green River College. Green River College ကိုဘာကြောင့်ရွေးချယ်ရလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်မမေးပေးထားပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ American နိုင်ငံမှာကျောင်းပေါင်း 4,000 ကျော်ရှိတယ်။ Green River College ကိုရွေးချယ်ရတဲ့အကြောင်းကသူကပြောတာကျောင်းသားခဈေးသက်သာပေါ့။သူဟာ$3,933 one quarter ကိုပေးရပါတယ်။အဲ့တော့ 4 quarter ရှိလို့ရှိရင်4ခါသွင်းရမှာပေါ့နော်။တစ်နှစ်ကိုဆိုလို့ရှိရင် US dollar 12,000ကျပါတယ်။အဲကျောင်းစီပါ။နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ပြီးရင်မြန်မာကျောင်းသားတွေကသူ့စီမှာဆိုရင်69ယောက်ရှိတဲ့အတွက်သူ့စီမှာဆိုလို့ရှိရင်တယောက်နဲ့တယောက် support ဖြစ်တဲ့အတွက်လုံးလေးဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးထီးကျန်မှာမဟုတ်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့ထီးကျန်တဲ့ကိစ္စတွေပြဿနာတော်တော်ရှိပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ကျမလည်းအထီးကျန်တဲ့ပြဿနာတွေတော်တော်ခံစားခဲ့ရဘူးလေတော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါအချက်ကလည်းဒုတိယအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေမှာပါပါတယ်တတိယအချက်ကတော့ admission process က great ကူပါတယ် admission process ကိုလည်းစိတ်မပူပါနဲ့ကျမကူညီပြီးလုပ်ပေးပါတယ်ကျမကအခုဆိုလို့ရှိရင်အခုကူညီပြီးလုပ်ပေးတာပေါ့နော်ကျမအဓိကအချက် 3 ချက်ကိုကူညီပြီးလုပ်ပေးရတစ်ချက်ကကျောင်းသွင်းတဲ့ကိစ္စကို admission process ကိုကူညီပြီးလုပ်ပေးရနှစ်ချက်က visa process ပေါ့နော်တန်ရုံးမှာ DS 160 ဖြည့်တာနောက်ပြီးလို့ရှိရင် appointment ယူတဲ့ကိစ္စတွေပေါ့နော်အခုတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာမဖြည့်ကြပါဘူးတခြားနိုင်ငံတွေမှာတော့ဖြည့်ကြတယ်နော်ထိုင်းရယ်Cambodia ကမ္ဘောဒီးယားတော့ကျွန်မသိရွေးဖြစ်ဘူးเนาะထိုင်းရယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် Vietnamဘရူနိုင်းရယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဖိလစ်ပင်းမှာတော့ဖြစ်ကြပါတယ်အဲ့ဟာဒီအတွက်ကိုစီစဉ်ပေးပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာဗီဇာ appointment ယူပေးတာတော့ကျွန်မဟုတ်ချင်မှာဟုတ်မယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်မကအဲ့နိုင်ငံမှာနေရာလည်းမဟုတ်တဲ့အတွက်အဲ့နိုင်ငံကလူတွေနဲ့ပဲချိတ်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင်အဲ့ချက်တော့တစ်ချက်ရှိပါတယ်เนาะနောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဗီဇာ
processing တွေလုပ်ပြီးရနောက်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးချက်ကတော့ကျွန်မ interview training လုပ်ပြီးပါတယ် interview training လုပ်ပြီးရတယ်ကျွန်မ interview training လုပ်ပြီးတစ်နှစ်ကျော်ခဲ့ပြီပေါ့နော်ကျွန်မစီကနေပြီးတော့အောင်မြင်သွားတဲ့ student တွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်မကတော့စိတ်မပူပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်မ interview training ကိုကောင်းကောင်း training လုပ်ပေးနိုင်တဲ့အကြောင်းကကျွန်မက American နိုင်ငံလူတွေကဘာလိုမျိုးအဖြေကိုဖြေလို့ရှိရင်သူတို့ကသဘောကျတယ်ဘယ်လိုမျိုးဟာမျိုးညှော်လင့်ထားလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်မကအဲ့အကြောင်းလေးကောင်းကောင်းသိရကျွန်မကိုယ်တိုင်လည်း American နဲ့အခုကျွန်မရဲ့အလုပ်တွေမှာကျွန်မ interview မေးရပါတယ်ရှင်နော်အလုပ်လာချတဲ့လူကို interview မေးရတယ်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်လည်း interview တွေအများကြီးတွားခဲ့ဘူးတယ်အများကြီးတွားခဲ့ဘူးဆိုတော့ကျွန်မတို့ pharmacy school မှာ interview တွားလို့ရှိရင် interview က6နိုင်ကြာပါတယ်အဲ့ဒါကျွန်မ interview တွေအများကြီးတွားခဲ့ဘူးကျွန်မအကြောင်း6လောက်ဆိုရင်10ကျောင်းလောက်ရှောက်ခဲ့တဲ့အတွက် interview တွေအများကြီးတွားခဲ့ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့လိုပေါ့နော် residence program match ဖြစ်တဲ့ဟာတွေလည်းစေရုံနေမှာဆိုရင်တနေ့ကုန် interview တွေတွားခဲ့ရတဲ့အတွက်ကိုယ်တိုင်နဲ့ interview ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဖြည့်သိမ့်လဲဘာတွေမဖြည့်သိမ့်ဘူးလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်မအဲ့ဒါကျွမ်းကျင်တဲ့အတွက်ကျွန်မလည်းသူတို့အခုလူတွေကို train ပေးတာပါကျွန်မရဲ့ interview ကအပတ် interview training ကျွန်မအပတ်တိုင်းရှိတယ် Sunday မနက်မြန်မာစံတော်ချိန်အခုဆိုရင်9နိုင်ခွဲပေါ့နော်ဟိုပါပေါ့နောက်တိုင်းဟိုပြောင်းသွားလို့ရှင်တော့10နိုင်ခွဲပေါ့နော်ပုံမှန်အဖြစ်10နိုင်ခွဲ9နိုင်ခွဲအချိန်မှာတရက်ကို average အပြင်2နိုင်လောက်တော့ကြာပါတယ် interview session ကတော့ကျွန်မတယောက်ချင်းစီ1 by 1မေးပြတာပါအဲ့ဟာရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းလာ join လို့ရပါတယ်နော် American နိုင်ငံမှာကျောင်းတက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်အောင်မြင်တဲ့ student ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်မတို့ကူညီပေးပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ကိုယ်တိုင်လည်းအောင်မြင်တဲ့ student ဖြစ်အောင်လုပ်ခဲ့ရတဲ့အတွက်လုပ်အခုချိန်မှာကိုယ်တိုင်လည်း career တစ်ခုနဲ့ခိုင်ခိုင်မာရည်တည်နိုင်ပြီဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဟာတော့ကျွန်မ supporting လုပ်ပေးပါတယ်ကျွန်မစီမှာလာတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရှင် American နိုင်ငံရောက်လို့ရှိရင်ဘာတွေဆက်လုပ်ရမလဲဘာတွေလုပ်သင့်လဲဆိုတော့ကျွန်မပြပြပေးတယ်သူများကိုကျွန်မလည်း out of the blue ဒီလိုမျိုးကြီးဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဟို America ဟန်ဒို America ရောက်ပြီဆိုပြီးဘာမှဟောမှာဖြစ်ကျွန်မဆိုကျွန်မကျောင်းသားတွေနဲ့ကျွန်မ in touch အမြဲတမ်းလုပ်ပဲအမြဲတမ်းလိုက်ပြီးဖြစ်တယ်တို့စင်ပြေလားကျောင်းသားဘယ်လိုစာနေလဲဟိုစာတွေဆိုရင်ဘယ်လိုလိုက်နိုင်အောင်လုပ်သင့်လဲကျွန်မအမြဲတမ်းတို့အကြံဉာဏ်ပေးဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကတော့ American နိုင်ငံမှာကျောင်းတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခု16နှစ်နဲ့24နှစ်ဆိုရင် Green River College ကိုစဉ်းစားလို့ရပါတယ်เนาะပြီးလို့ရှိရင်လိုအပ်တာအခြေရှိလို့ရှိရင်လည်းစာမေးထားလို့ရပါတယ်ကျွန်မလည်းတက်နိုင်ဆုံးတော့ပြန်ပေးပါတယ်ဒါမဲ့လည်းစာရဲ့အရင်တိုင်းတစ်ခါကျရင်မဖြည့်ဖြစ်တာလည်းရှိရပါတော့အဲ့ဒါကြောင့် sorry ပါရုံးခန်းလည်းဖွင့်တော့မှာပါ match လာထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုပေါ့နော်လို့သိချင်တာလေးရှိလို့ရှိရင်မေ comment မှာ session မှာလည်း channel ပေးနိုင်ပါတယ်ကျွန်မလည်းတက်နိုင်ဆုံးဖြည့်ပေးမှာပါ Okay do you have anything less to say to the student and the parents from Myanmar I think one more thing I would like to add is I would encourage Burmese students and parents to apply to Green River College as soon as possible because there's a lot of uncertainty in Myanmar. And here we have a great program. We make sure that students have a great experience studying at Green River College. But more importantly, we will make sure that they have a great education and we will take care of your son and daughter. So I hope that you will choose Green River College. Another thing, I have a question. So for the first quarter, they paid $3,933. For the next quarter, do they have to pay the full amount? Can they pay with the installment or partially? So the tuition fee is paid every quarter, which is $3,900 plus. So students pay the tuition fee every 3 months. There is no installment fee. So essentially, it's an installment plan in itself because some universities require students to pay upfront one tuition fee, but not at Green River. So students pay their tuition fee every 3 months, which is up close to about $4,000 per 3 months, per quarter. Okay, Green River College မှာဆိုလို့ရှိရင်အခုဆိုရင်ရှောက်မဆိုရင်ဂျုံဆိုရင်တော့ရှောက်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းတော့ rush ဖြစ်တာပေါ့နော်ဂျုံဆိုလို့ရှိရင်ခုက4လလောက်ပဲလိုတော့ဆိုနည်းနည်းတော့ rush ဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုကျောင်းဟို process လုပ်တာကတပတ်လောက်ကြာမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် visa ကလည်းဝင်လာပြီပေါ့နည်းနည်း rush ဖြစ်တာပေါ့နော်အခုဆိုရင်အစောဆုံးကတော့ဂျုံရှောက်လို့ရပါတယ်ဆယ်မတက်ပေါ့နော်သူ့စီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်စိတ်ပူစရာလည်းမရှိပါဘူးမြန်မာကျောင်းသားလေးလည်းရှိတယ်သူကိုယ်တိုင်ကလည်းအဲ့မှာAmerican နိုင်ငံမှာကျောင်းသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျောင်းသားဖြစ်ခဲ့တဲ့အတွက်ပေါ့နော်သူကလည်းကျောင်းသားတွေရဲ့ process တွေကိုသူကတေချာနားလိုက်ပြီးတော့ကျွန်မနဲ့လည်း connection အများကြီးရှိတဲ့အတွက်စိတ်ကူးစရာမလိုပါဘူး Alvin so I want the parents to assure that so if anything I'm trying to help them out to process the application if anything I need where you support me Of course I have been working for Green River College for 18 years and I've been traveling to Myanmar for 50 years. And I live 15 minutes away in fact, 15 minutes walking distance from Green River College. I am here to support all my Burmese students, and I will be here to support you as well as your Burmese parents. That's my guarantee to you. The Green River College မှာလုပ်လို့တာ session နဲ့ရှိပြီသူက15မိနစ်အဝေးမှာနေပါတယ်သူကအဲ့ဒါလိုအပ်တဲ့မြန်မာ student တွေရဲ့နော်
မိဘတွေရဲ့အခုကျမသူတို့နဲ့ပါနာလုပ်ထားတဲ့အတွက်အကုန်လုံးသက်လိုရတာကိုသူ support လုပ်ပေးမယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင် Okay, if I have any other question and a lot of student question, we will have a Zoom session next time, okay? Thank you very much, Mo. Thank you Thank you so much for your time. Thank you so much for your time, okay? Evan. Thank you. Thank you ပါနော်မေးရရှင်းဟာတွေလည်းကျွန်မဖြေပေးပါမယ်ကျေးဇူးပါ Bye bye. Good night. Bye bye. Take care. Okay, အခုဆိုလို့ရှိရင် Green River College နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျင်းနေကြမယ်လို့တော့မျှော်လင့်ပါတယ်နော်ကျွန်မကိုမေးထားတဲ့မိကုန်းတွေကိုကျွန်မလည်းဖြေပေးပါမယ်ရှင် Admission register ပြီးမှသွင်းရတာလားတဲ့မဟုတ်ပါဘူးရှင်ပတ်ဆက်အရင်ဆုံးသွင်းပြီးမှပဲသူတို့ကဒီ I20 ကိုချပေးမှာပါ Match လာရုံးခန်းကဘာမှဖွင့်မှာလဲဆိုတော့ကိုဝင်းနိုင်ရဲ့မိကုန်းကိုဖြေရမယ်ဆိုရှင် Match လာရုံးခန်းကဒီရန်ကုန်မြို့15လမ်းမှာဖွင့်မှာပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ Orchid နှင်းသူအများကြီးတရားလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါရှင် HND level 5ပြီးတော့ HND ကြောင့်တော့ကျွန်မသိမသိဘူးရှင် HND level 5ကဘာလဲညီညာတယ်သူကပြောတဲ့အကြောင်းကတော့ပေါ့နော်ဒီ Green River College မှာတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်8တန်းမဲ့အောင်9တန်းမဲ့အောင်ဒိုလင်းကို95ရအောင်ဖြည်းဖြည်းတက်လို့ရပါတယ်ရှင်ကိုရန်အောင်ပြီးဒိုလင်းကိုရှိရင်လာတက်လို့ရပါပြီရှင်ကို95ရအောင်ဖြေရပါမယ်အတန်းကတက်ချက်က24နှစ်ပါရှင် Pharmacy Technician test မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေလိုမလဲဆိုတော့ Pharmacy Technician course ကတော့ Community College မှာတက်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုပေါ့ prerequisite တန်းပေါ့နော်ဘာတွေလိုရမလဲဆိုတော့အခုလိုမျိုးပါပဲ8တန်း9တန်းအောင်ဒိုလင်းကို95ရှိရင်လာတက်လို့ရပါပြီရှင် over 24ဒီအားရတဲ့ X လာတက်လို့ရပါတယ်ရှင်TOEFL အားရဒီလိုငုံပါပဲ intensive ဖြည့်ပြီးတက်လို့ရလားတဲ့သူက recommendation ပြောတဲ့အကြောင်းကတော့ဆောင်းပွဲဖြည့်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ Duolingo ဖြည့်ပြီးလို့ရှိရင်တော့တက်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ visa ဖို့ chance ပိုများတယ်လို့ပြောထားပါတယ်နော်အဲ့ဒါကိုကrisk မယူချင်ဘူးတခါတည်း visa ရချင်ရင်တော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တာတော့ပိုကောင်းပါလိမ့်မယ်ရှင်ပြောပြခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာကတော့เนาะအသက်16နှစ်ကနေ24နှစ်ဆိုလို့ရှိရင် community college ကိုရှောက်ပါ Duolingo 95ရအောင်ဖြေပါအဲ့ဒါအကောင်းဆုံးပါပဲဘွဲတစ်ခုရောက်သွားရင်တော့ master degree ရှောက်ပါအဲ့ဒါပို့ပြီးတော့ဈေးလက်တတပိုင်း master degree ကိုကျွန်မ connection လုပ်ပေးထားတဲ့အကြောင်းရှိပါတယ်အကြောင်းတွေရှိပါတယ်1000ဝန်းကျင်ပဲပေးရပါတယ်เนาะ master degree နှစ်နှစ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်လည်းကိုလက်တီနိုင်ငံမှာအလုပ်ကောင်းကောင်းရနိုင်ပါတယ်visit နဲ့လာပြီးတော့ဘာမှဘယ်လိုခေါ်မလဲဘာလို့မှမသိဖြစ်လာတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘွဲတစ်ခုရောက်သွားတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကို့မှာပို့ပြီးတော့နာကဲကာလာမှာပို့ပြီးသိချရေးရတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာပါရှင်4 quarter ပါ4 quarter တက်ရတာပါနော်4 quarter တက်ရတာသူ့မှာအကြောင်းတွေက January ရယ် March ရယ် June ရယ် September ရယ်ဆိုပြီး4 quarter ရှိပါတယ်သူက quarter 6နဲ့တော့1 quarter 3လတက်ရပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့တခြားသိချင်တာရှိရင်လည်းမေးလို့ရပါတယ်ရှင်တက်နိုင်ဆုံးတော့အများဆုံးအကောင်းဆုံးဖြည့်ပေးထားပါတယ်နော်ကျမအနေနဲ့မိဘတွေရဲ့ရှိတဲ့မေးခွန်းတွေအကုန်လုံးကိုတက်နိုင်ဆုံး Evan ကိုလည်းမေးပေးထားပါတယ်ဒါကခုလက်တော့ဒီမှာဒီလိုမေးပေးတာအကုန်လုံးကြားအောင်ကျွန်မမေးပေးတာပါ Zoom session ဆိုရင်တက်တူပဲကြားမှာဆိုလို့ကျွန်မကအခု Facebook live session နဲ့လုပ်ပေးထားတာပါနော်အားလုံးကိုလည်း American နိုင်ငံမှာအောင်မြင်တဲ့ကျောင်းသူတွေဖြစ်စေချင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ American နိုင်ငံမှာကကျောင်းပြီးသွားလို့ရှိရင်လစာပူရပါတယ်ကျောင်းမပြီးလို့ရှင်ကြလို့ရှင်ရအလုပ်လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှင်လစာတက်ဖို့ကလည်းမလွယ်ဘူးပေါ့နော်ပြီးရင်လည်းပြင်မန်းတာပေါ့နော်ကာယနဲ့ညာနာမှာလောက်ရတဲ့အလုပ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကာယနဲ့လောက်ရတဲ့အလုပ်ကတော့ပြင်မန်းတာပေါ့ညာနာနဲ့လောက်ရတဲ့အလုပ်ကတော့ပိုပြီးတက်တာရှိပါတယ်နော်အဲ့ဒါကိုပြပြပေးချင်တာပါဟုတ်ကဲ့ပါသိချင်တဲ့မိခွန်းတွေကိုလည်းအများဆုံးတက်နိုင်ဆုံးဖြည့်ပေးထားပါတယ်ရှင်14နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်ကျောင်းတွေတက်လို့ရမလဲကုန်ကြစိတ်14နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့high school ပဲတက်လို့ရပါမယ် American နိုင်ငံမှာ high school ပေါ့နော် civic ရဲ့အကြောင်းတွေပဲတက်လို့ရပါတယ်အဲ့အကြောင်းတွေကတော့ဘာတွေကုန်ကြစိတ်တွေဘောနော်ကျောင်းလာက2000နဲ့4000ဝန်းကျင်ရှိတတ်ပါတယ်ရှင်သူကအစိုးရကျောင်းတွေတော့တက်လို့မရပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ international student ကိုအစိုးရကျောင်းတွေလက်မခံပါဘူးเนาะအကြောင်းလို့ပါပထမနှစ်ပြီး23နှစ်စိတ်ပညာတက်ချင်ပါတယ်တဲ့ဘာပဲပြီး community college စတက်မယ်ဆိုရင်အခု Green River College မှာဆိုရင်12000ကုန်ပါတယ်เนาะတဲ့သူက16နှစ်ကနေ24နှစ်ကိုပဲသူကပို့ပြစိတ်ဝင်စားပါတယ်เนาะ
master degree ကတော့တစ်နှစ်ကို1000ဝန်းကျင်ပါတချို့ master degree ရဲ့များတော့ပြည့် semester နဲ့တွားပါတယ် quarter semester နဲ့တွားတာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ one semester ဆိုလို့ရှိရင်9000ဝန်းကျင်လို့ပဲသတ်မှတ်လို့ရတာပေါ့နော်စပွန်ဆာအကြောင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်မြန်မာပြည်ကစပွန်ဆာဆိုတော့ပိုကောင်းပါတယ် American နိုင်ငံစပွန်ဆာဆိုလို့ရှိရင် American နိုင်ငံတွေပြန်မလာတော့ဘူးထင်ပြီးတော့ဗီဇာများတက်တာတွေတွေ့ဖို့ပါတယ်အဲအကြောင်းမလို့ပါသူပြောပြအဓိက3ချက် American တိုင်းကစိတ်ဝင်စားတာတကယ်ကြောင်းသားဖြစ်တာလားပတ်ဆက်ပြနိုင်လားပြီး return ဖြစ်မှာလားဆိုတဲ့ချက်ကိုစဉ်းစားရတယ်လေအဲ့တော့ American နိုင်ငံစပွန်ဆာဖြစ်လို့ရှိရင်မရတာလက်လူရှိခဲ့ဘူးပဲပေါ့နော်သိမလား GD အောင်လို့ရှိရင် Duolingo မဟုတ်ဘဲနဲ့ IELTS နဲ့လည်းရပါတယ် IELTS က 5.5 ရပါမယ်နော်အမကဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲအမကို Facebook Messenger တွေပဲဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အမလည်းတက်နိုင်ဆုံးတော့ဖြည့်ပေးနေပါတယ်တခါကြလို့ရှင်လည်းစားတဲ့အရင်များဖြင်းဖြင်းနဲ့မျက်စိညောင်းသွားပြီးအိတ်ချင်သွားရတော့လည်းဆက်လိုက်ပြီးမဖြည့်ပြတာတွေလည်းရှိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောချင်တဲ့အကြောင်းကတော့စာအပြည့်စုံပို့ထားလို့ရှိတော့တခါတည်းကိုလည်းမြင်မြင်ဖြည့်ပေးလို့ရတာပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်တခုပြောချင်တဲ့အကြောင်းကတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပဲရှောက်တာကောင်းပါတယ်မဖြစ်နိုင်တာတွေကိုရှောက်လို့ခင်အချိန်ကုန်ပတ်စံကုန်လူပန်းပါတယ်ရှင်ကျမကလည်းပတ်စံရတိုင်းလုပ်ပေးတဲ့ agent လည်းမဟုတ်တဲ့တော့ကျမကလည်းမဟုတ်တာတွေတော့မပြောတတ်ပါဘူးကျမအမှန်တိုင်းနေပဲပြောတတ်ပါတယ်နော်ကလေးကျောင်းတက်ရင်မိဘပါလိုက်လို့ရတယ်ဆိုတာမဟုတ်ပါဘူးရှင်ကလေးကျောင်းတက်ရင်ဆိုတော့ကလေးဆိုတော့ဘယ်ရွယ်လဲ under 18 years ဆိုလို့ရှိရင်မိဘ visit visa နဲ့ပဲလိုက်လို့ရတာပါနော်ဟို18 year အထက်ဆိုလို့ရှိရင်မိဘကလိုက်လို့မရပါဘူးလိုက်လို့ရရင်လည်း visit visa ဥပမာဘွဲယူတာတို့ဘာလို့ပဲ visit visa နဲ့လိုက်လို့ရတာပါရှင်ကလေးကျောင်းတက်ရင် American နိုင်ငံမှာ guardian visa တွေတခြားနိုင်ငံလိုစင်ကာပူတို့လိုမျိုးထိုင်းလိုလိုမျိုးမရှိပါဘူးရှင်ဘာဖြစ်လို့ဆိုအဲ့ဒီဈေးကွက်က American နိုင်ငံမှာတိတ်ခင်မစားလို့ပါ American နိုင်ငံမှာပိုခစ်စားတဲ့ဈေးကွက်ကတော့ဒီလိုဟို college လာတက်တဲ့အရွယ်တွေကပိုခစ်စားပါတယ်ကျမအခု American နိုင်ငံမှာကျောင်းတက်တာ9မျိုးလုပ်ပေးထားရယ်နော်9မျိုးလုပ်ပေးထားဆိုအသက်6နှစ်ကနေပြီးတော့grade 12ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ကျောင်းတက်လို့ရှိရင်အဲ့ပါလေ high school တို့ primary school တို့အဲ့ဒါတက်တာကျမရှောက်ပေးတယ်နော်အဲ့ဒါရှောက်ပေးရနောက်ပြီးလို့ရှိရင် college ပေါ့နော်အခု16နှစ်ကနေစပြီးတော့ college ရှောက်ပေးတယ်နော်ရှောက်ပေးရနောက်ပြီးလို့ရှိရင်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ master degree ကျမရှောက်ပေးရဘွဲရပြီးတော့ရှိရင် master degree ရှောက်ပေးရအဲ့ဒါလည်းရှောက်ပေးနောက်တစ်ခုကျတော့ဒီဆရာဝန်တို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမကဒီဟောပေါ့ US Family ရှောက်ပေးပါတယ်အဲ့ဟာတွေကျမအခုရှောက်ပေးရ process တွေလုပ်ပေးနေပါတယ်ကျမဘာလုပ်ပေးရအကြောင်းရှောက်ပေးတယ်နော်အကြောင်းရှောက်ပေးတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် visa process လုပ်ပေးတယ်တန်ရုံးမှာ interview ဝင်တဲ့အကြောင်းလေးတို့နော် DS1CC တင်တာတွေတို့ကျမလုပ်ပေးပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့interview training လုပ်ပေးပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်း American နိုင်ငံရောက်လာခဲ့လို့ရှိရင်လည်းလိုအပ်တာရှိလို့ရှိရင်လမ်းညွှန်ပြီးပြောပြပေးပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါတော့ကျမဘက်ကလုပ်ပေးနိုင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေပေါ့နော်ကိုလည်းမြန်မာတယောက်လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုတိုင်းလည်း American နိုင်ငံမှာကြောင်းပြီးထားတဲ့အတွက်ကျမလည်းတက်နိုင်တော့ကူညီပေးတာပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ခုလိုချိန်ပေးပြီးနားထောင်ပေးရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လိုအပ်တာရှိလို့ရှိရင်လည်းစောင့်ဖို့ထားနိုင်ပါတယ်မကြခင်လည်းရုံးခန်းဖွင့်တော့မှာပါနော်အားလုံးပဲဒီနေ့ကျင်းနေမယ်လို့ညွှန်လင်းမိပါတယ်ရှင်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြမယ်နော်ကျေးဇူးပါရှင်